Dari pagi beri salam lagi, suara burungku sambut hari berganti. Cengkok burung ya anjir. Oke, gue opening dulu coy. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, balik lagi dengan gue coy, Oi Motovlog. Oi Motovlog, iya coy ya. Aduh, begitu pagi-pagi kabut, menangi bakul gabah, tuding tepung, anjay. Ini gue sekarang otak ya, goblok, begu. Tolong. Ini dari gue berangkat kerja sampai mana ini kagak tahu, gue sengaja ternetralin terus. Malum lah, ini bensin tinggal satu ya cuk, tinggal satu doang. Aduh, tiap malam mangga ada. Ini habis ngapain nih, kencing. Yalah, Megatrot sikat. Gak apa-apa, bensin satu bodo amat. Insya Allah mah sampai kerjaan ya cuk. Tetap enjoy, kagak usah mumet-mumetan, gas sikat memang. Megatrot kalau udah dimasukkan gigi kayak gini nih, suaranya bergetek. Nggak tahu apaan itu bergetek. Pokoknya enak lah Megatrot. Ini sekalian gue mau pursa ya cok, pursa kenal pot custom ya cok. Custom apaan? Custom berbalinggan ya cok, Gak tau mereknya apaan gue coy. Sengaja kakak gue kasih merek. Mau nanti niatnya mau bikin itu apa, semacam kayak ID ataupun apa ya, stiker lah buat dikenal pot gitu. Tapi kan kalau stiker kena panas lotok ya cok, ngeting lotok lupas. Ini sekalian ya cuy, berangkat pagi, berangkat kerja ya cok, person sekalian kena pot bacot. Weh, bensin gua nambah anjir, mungkin efek tata surya ini. Megatrot ada aja nih. Gir rame, gir taplak, gir anjay ya. Rame gir tabrak, oi jo, ayo. Rame gir tabrak. Woi, ibu selamat pagi. Ibu, woi kagak lihat dia. Woi, bisa was-wasan ya, bis. Bisnya agak om telelet om coy. Anjay, sekali tebas, weh, sedapet jir. Ampun ya Allah. Tadi dia, aduh apa, metang kelek ya cok, sedakep. Metang kelek kok sedakep beda ya cuy. Itu lokat-lokat emang Jawa cok, kan asli orang Jawa cok, weh. Apeleh. Weh, Rima juga nih. Tapi nggak tahu siapa ridernya, anjay. Ownernya nggak tahu gua. Ini kalau kawasan sini nih udah dibuat satu jalur ya cok, menuju ke utara doang. Jadi yang ke jalur ke selatan kagak bisa. Nih Megatrot mau coba knalpot customnya, tapi gimana ya, jalurnya agak susah gitu cuy. Rame juga kagak bisa ngebut, ataupun ya bukan ya, yang nggak suka ngebut mohon maaf ya cok, karena videonya mengandung ngebut-ngebutan. Walaupun belum ngebut sih gua sebenarnya. Ya gue cuma ngebut buat itu tes
apa urusan knalpot doang, knalpot custom Purbalingga cok. Macet. Lika-liko jangan ribet aja nih motoran gue jadinya. Nih truk moninya lain ya cok. Kayak suara itu apa anjing kecil anakan ya cok. Tapi kiloan digas kayak suaranya kayak itu loh kereta anjir. Gue coba urusannya lagi ya cok. Urus satu kali lagi gitu ya cuy. Lu dengerin pakai headset ya, makanya ya cok. Kalau nonton YouTube gua gitu ya channel gua pakai headset karena kadang gue toxic ngomong asu bangsat babi celeng kadang keluar itu cuy ya. Jangan lupa pakai headset nih, dengerin. Ntar buat yang gak suka kebut-kebutan jangan nonton video ini ya cok. Dia selek aja kagak apa-apa lah, gue bodo amat ya. Wah anjir rem gua agak kurang cakam gue. Spion apaan ya? Hitungnya kanan tapi posisinya di tengah terus goblok. Ya begitulah urusan knalpot customnya gua. Khusus gue custom sendiri demi si Megatron. Mohon maaf ya cok kalau tadi gue kebut-kebutan agak barbar gitu ya cok. Mohon maaf ya cok. Ya begitulah kehidupan baru Megatron yang pakai knalpot barbar, knalpot bacot. Ownernya juga barbar, nggak ada akhlak. Maaf. Ya udah, sekian dan terima kasih ya guys. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, and share ya guys. Karena video ini sangat tidak berfaedah dan sangat nakal arogan. Bodo amat kalian mau dislike mau like ya, gue suka kalau boleh gue minta like ya guys. Di like, comment, like, comment, and subscribe ya cok. Jangan lupa subscribe biar channel ini tetap berfaedah. Oke, gue Oe Motovlog, gue akhirnya wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjir, tanjakan malah ngempos. Oke, see you next time. Bye bye. See you.